Und in den nächsten Abschnitt. Takagi's here somewhere. Gut, drei Wege. Gehn mer den ersten, und zwar links. Do geht's emol obi. Ach, do is zu. Tja, dann gehn mer widder uffi. Dann war der schon mol net der richtige Weg. Something's not right. Do is keiner. Ich dät sagen, dass es jetzt bald en Bossfight gibt. Ach so, die sperren uns do ei, oder wie? Do könne mer nur außi. Do net. So, jetzt hammer do vielleicht den Weg. Und jetzt sammer do bei de alten Samurai herin. Greetings, Mr. Castle. I have much to tell you before I depart. Don't plan a long trip. You have reached the heart of my empire, but it is mine no longer. The man known as Jigsaw has taken it away from me. Jigsaw has used us both. You, he has used to weaken the Kingpin's criminal empire. Me, he has used the power I foolishly granted him to advance within my organization, winning over my employees to his purposes. What purposes? To control all crime within New York City, and to kill you at all costs. And you know where he is now? On his way to Rikers Island Prison. An anonymous tip was placed to the police. Seems to solve your problem. He will not be imprisoned long. Plans are underway to free him. He has won. The Eternal Sun is his. I have a few loyal employees left. But it is your help I seek. So, ich glaub, die zwei Damen, Mr. Castle. I have lost. die werden jetzt gleich auf uns. The Eternal Sun is decimated. My grip is weak on what is left. Holla. Jigsaw controls the Eternal Sun now. When we are done here, the remaining Yakuza will attack you. You have strength, but no honor. Boah, is das alles, oder wie? Ach, die treffen aber gut, oder? So, wer is das da? Könne mer den irgendwie erledigen? Hammer e Special? Nix. I can hear you moving around, whoever you are. Was möcht er? So, weg mit dem Typen. Der hält uns grad auf. Könne mer da net außi? Oh, jetzt hammer die auch noch wieder an der Backe. Need to find a way out. I can hear you moving around. Get out here now! Wo sind sie denn? I can hear you moving around, whoever you are. Ready to surrender? Oh no! Where is everybody? So, einer noch. Wo is er denn? Forever, Punisher. Und die rücken uns ganz schön auf die Pelle. Da können wir nicht aussehen. Warum auch immer. Dann haben wir wieder da solche Tussen. Und die Muni geht uns noch aus. Do not die! Ach, die hat aa en Flammenwerfer. Jetzt nimmer. Your aim sucks! Kill him before he kills us! Ich glaub, das überleben wir nicht lang. Wenn wir so weitermachen. So, den weg. We should have surrendered. Müssen wir da aussehen? Scheint fast so. The elevator's locked down. Have to find another way out. Ach, der ist zu. You will not escape me. Each dead Yakuza means fewer dead innocents. So, geh weg. Können wir da aa nicht aussehen? Sag mal. Können wir vielleicht dann da um? Da sind wir in der Küche, oder wie? Okay, dann rennen wir mal da um und da haben wir jemanden links. Cops are here a little before schedule. Ah ja. You don't scare me. Ach so. Da haben wir en Schlüssel. We can't defeat him. Attack! Ah, leck. Ja, also, es wird was Längers. So schnell, glaub ich, schaffen wir das nicht. Jetzt können wir nämlich nochmal gegen die Pfeifen da antreten. I have lost. I know this. The Eternal Son, you have strength, but no honor. Die sticken da ganz schön ein, ne? Nehmen wir mal vielleicht die da, vielleicht ist die besser. Die hat zumindest einen Granatwerfer dran. So, den müssen wir auch noch erledigen. Gut, machen wir gleich. So, und jetzt aussehen da. Jigsaw was right. Need to find a way out. Das war der erste. Each dead Yakuza means fewer dead innocents. I see him. He's mine. Ich glaub, das schaffen wir wieder nicht. Weil wir keine Energie zusammenkriegen. Ready to surrender? This key might open Takagi's office. It ends soon, Punisher! Hammer da welche? Where is it? Okay, wollen mer die annere Waffen holen, oder? Eigentlich könnt mer bei der bleiben. Steht die nochmal? Na. Are you? Your aim sucks! I hear you breathing. Come out! Stand back! I will kill him. We can take him. So, jetzt holen mer uns die anner. Surrender! Cops are here a little before schedule. Aber ich glaub, es geht wieder finster aus, wenn mer so weitermachen. Denn wir wissen noch nicht mal, wo mer hin müssen. Are there enough of us? Your aim sucks! Und die stecken so ewig viel ei und Granaten hammer keine mehr. I see him. He's mine. He won't get away from. Gut, wo könne mer denn jetzt hin mit dem Schlüssel? Da oben könne mer nicht, oder? Nicht. Get out here now! When I find you, I'll kill you. Look, this is the... We can't defeat him. Attack! Shit! It's you! Könne mer den? Da könne mer einer. Und da hammer den Try this on the secret door. Laptop. Secret Door, wo? According to this, the secret door's behind a painting by the elevator. Door's on a timer. Need to hold out till it unlocks. Ach, es läuft der Timer. Und wo is die Tür? When I find you, I'll kill you. When I find you, I'll kill you. Get out here now! Come on, tough guy! Why me? Ja. Gut, wir wissen noch nicht mal, wo die Tür is. Und jetzt müssen mer bestimmt wieder von vorne anfangen. Hear me out, Mr. Castle. I have lost. I know this. You have strength, but no honor. Ja, also das wird auf jeden Fall was Längeres. Weil wir aber auch keine Energie zusammenkriegen. Ach die Scheiße, oder? Die Knarre. Nemme mer doch lieber die annere. I can hear you moving around, whoever you are. Also, wir müssen erstmal den Schlüssel holen. Stay away from me! I can hear you moving around, whoever you are. Need to find a way out. Kill you myself. Pass auf, der Schlüssel war da herum. I thought I heard somebody. This key might open Takagi's office. The cops are here a little before schedule. Ja, aber die is eigentlich eh scheiße, also nemme mer die gar nicht mit. You will die at my hands. So, dann müssen mer das aktivieren. Try this on the secret door. According to this, the secret door is behind a painting by the elevator. The door's on a timer. You need to hold out till it unlocks. Give up! Surrender Secret One, wo hammer des? Tja, wo hammer die Dier? Geheimtür. Wo soll denn die sei? Tja, die müssen mer erscht mal finden, die Dier. Do irgendwo? Na. Tja. 2 Minuten 29 hammer noch, um die Dier zu finden. I give up. There he is! Surround him! Tja. Ja, also es is schwierig. Des heißt, nochmal von vorn. Hear me out, Mr. Castle. I have lost. You have strength, but no honor. Des Bleede is, dass mer immer ewig viel eistecken müssen. Und do überhaupt kee Energie mehr kriegen. Jetzt mach schneller, weil uns die do eihorzen. So, nemme mer die noch wieder mit Granatwerfer. Es is die Rede von der Geheimtür, aber wo is die? Wir haben's bisher noch net gefunden. Need to find a way out. Locked. I need a key. Are you who I think you are? Ja. Gut, jetzt probiere mer's noch einmal. Ansonsten werd ich des offline mache. I have lost you. Weil sonst zieht sich die Aufnahme ewig dahin und es is, glaub ich, net so spannend, wenn mer e Stund lang dahinsterben. Pass auf, wir müssen jetzt do rein. Do net rein, oder? Wo sin mer denn jetzt? Locked. I need a key. Genau, do oben erst. Wir brauchen die Keycard. Do is es ein normaler Schlüssel. This key might open Takagi's office. Dann müssen mer in des Büro, ne? Oh no, not you! Ja. Gut, des heißt, wir machen do e kleine Pause.